איז עס גוט? דו געסט א הסכמה? זאגט די הייליגע משנה. so מ'האלט דא דף ק"ו עמוד א' אויבן די משנה, און דאס איז א direct המשך אזוי ווי די לעצטע משנה meaning ווען וועלט איז וועלט עכט מיט דאס איין גרויסע משנה. אבער די אמת איז, יעדע מאל ווען מ'זעט א גרויסע משנה אין גמרא איז בדרך כלל א bunch פון קליינע משניות און משניות. אזוי ווי נאך סעיפים אין שולחן ערוך אזוי קומט עס בעצם, בעצם מאכט נישט קיין sense צו זיין גרויסע משניות. so, ס'איז א המשך פון די פריערדיגע משנה. so וואס האבן מיר געזען? אונז האבן געזען אזוי, די איינער זאגט א בית כור עפר אני מוכר לך, איז דא צוויי וועגן ווי ס'קען צוגיין. ס'איז דא איין וועג וואס איז מידה בחבל, ס'איז דא א אנדערע וועג וואס איז הן חסר הן יתר. דאס זענען די צוויי מהלכים. און מ'האט געזען פארשידענע סעיפים אין דעם, וואס איז לאמיר זאגן אז מ'זאגט סתם המוכר בית כור עפר און ער זאגט נישט קיין איינע פון זיי, אדער וואס טוט מען ווען ער זאגט ביידע. דאס איז געווען וואס מ'האט געשמועסט די לעצטע פאר טעג. יעצט, די נפקא מינה לדינא איז זייער גרויס. איינער זאגט המוכר בית כור עפר מידה בחבל, דעמאלטס מיינט עס אז ס'דארף זיין פונקטליך, נישטא קיין שום discrepancy אין די גאנצע זאך. אבער אויב ער זאגט הן חסר הן יתר, אדער אפילו סתם, דעמאלטס די הלכה איז אז ביז א רובע לקב, ביז א רובע הקב לסאה, דאס מיינט א פיר און צוואנציגסטל, איז accepted אויף ביידע וועגן. פיין. יעצט רעדט מען אין א case ווי די מוכר און די מוכר ברענגט די לוקח צו די פעלד, און ער ווייזט אים די פעלד, און ער זאגט, קוק, איך פארקויף דיך די פעלד, די פעלד איז א בית כור, און די זענען די perimeters פון די פעלד. ס'איז דא דארט די פאר landmarks, יא, די סימנים ומיצרים מיינט ער געבט אים landmarks. דו נעמסט פון די גרינע gate ביז די well, און פון די פון די fence ביז די reservoir, יא דאס איז די בית כור וואס איך פארקויף דיך, יעצט איז בערך א בית כור, אבער ס'איז נישט א בית כור, און דארט איז דא א discrepancy וואס איז significant, איז אין אזא case איז מען מקבל אפילו מער ווי די ווי די previous שיעור, די previous שיעור איז א פיר און צוואנציגסטל, דא ביז א זעקסטל וואס דאס איז פיר מאל אזוי גרויס ווי א פיר און צוואנציגסטל, יא, four times six twenty four, so עס איז פיר מאל אזוי גרויס די discrepancy, אבער ביז דעמאלטס וועט מען עס accept ן, פארוואס גייט מען accept ן מער בסימניו ובמיצריו ווי סתם אינו חסר אינו יתר, דאס איז זייער פשוט, ווייל יעדע מאל איך ווייז דיך עפעס איז בעצם כזה ראה וקדש, דו באקומסט דאס, דו באקומסט דאס, ביסטו איינגעגאנגען פאר דיינע אויגן האבן געזען, יעצט אויב אזוי זאל מען accept ן anything? ניין, סוף כל סוף איך האב געזאגט בית כור דארף עס האבן עפעס אין די range פון א בית כור, און ממילא אפילו איך האב דיך געוויזן בסימניו ובמיצריו גייט נאך אלץ זיין א לימיט ווי ווען למעשה דו גייסט אויסרעכענען און דערזען אז ס'איז אזוי ווייט אויף פון א בית כור, עד כאן, ביז דאס האסטו נישט accepted, meaning אזוי. אין גאנץ שס ווייסט מען, לאמיר זאגן הלכות שכירות, און מען ווייסט אז ס'דא א חילוק צווישן סתם און זה, right? אונז האבן עס געזען באריכות אין בבא מציעא. אז יעדע מאל זה, מען האט עס געזען נישט צו לאנג צוריק אויך, אז א מרתף זה, right? יעדע מאל דו זאגסט זה איז accept די לוקח מער, ווייל סוף כל סוף האט ער געזען זה און זה האט ער זה האט ער accepted. so למעשה א לימיט איז דא, און וואס איז דער לימיט? א לימיט איז א שתות. יעצט דאס אז וואס איז די ווארט? די ווארט איז אז ביז א שתות זענען מענטשען מוחל, פון א שתות און מער זענען מענטשען ווייניגער מוחל, און דאס איז א הלכה וואס יעדער איינער קען בעצם פון אונאה, אפילו דאס איז נישט פונקטליך אונאה, אבער די רעיון איז גאנץ ענדליך אז ביז א שתות זענען מענטשען מוחל. זאגט די הייליגע משנה בסימניו ובמיצריו, meaning ער האט געזאגט בית כור עפר אני מוכר לך בסימניו ובמיצריו, ער האט נישט געזאגט בסימניו ובמיצריו פארשטייט זיך, ער האט געזאגט פון דא ביז דארט, די סימנים די landmarks די מיצרים איז פחות משתות אדער פחות שתות הגיעו עד שתות ינקה, עס מיינט אזוי, לאמיר זאגן עס איז געווען ווייניגער א שתות, איז ווי אזוי מען לערנט די שורה אין די משנה גייט תיכף זיין א מחלוקת אין גמרא, אבער לאמיר זאגן globally וואס מען קען זאגן איז אז פחות פחות משתות הגיעו, דאס מיינט אז ווייניגער ווי א שתות איז הגיעו, דאס מיינט אז אויב ס'איז ווייניגער ווי א זעקסטל איז איז דער מקח חל און דאס באקומען whatever it is, אבער עד שתות ינקה, אבער ביז א שתות, דאס מיינט פון ארויף, פון אויבן, meaning אויב ס'איז אויב ס'איז מער ווי א שתות ביז א שתות, איז דעמאלטס. ינקה דאס דארף מען deduce ן, מען דארף deduct ן פון די געלט, דארף מען דארף מען אראפנעמען whatever ס'איז. יעצט, בקיצור, די פראבלעם איז אז די משנה איז טאקע זייער זייער שווער צו ליינען ווייל ס'איז נישט קלאר, און דאס גייט זיך ווענדן בעצם אין די גמרא, גייט זיך ווענדן בכלל וויאזוי מ'ליינט די משנה, און דאס די שאלה אין די גמרא איז וואס איז מיט א שתות? so אונז ווייס מיר דאס איז לכולי עלמא דאס איז נישט קיין שאלה, ווייניגער ווי א שתות איז די מקח חל, מער פון א שתות איז די part וואס איז מער פון א שתות דארף מען נישט דארף די לוקח נישט צאלן פאר, לאמיר זאגן אויב ס'איז דא אויב ס'פעלט מער פון א שתות אדער איז דא צופיל איז דאס דארף מען האנדלען. יעצט די part איז נישט disputed, וואס איז די שאלה דא איז וואס איז מיט א שתות proper, וואס איז מיט א שתות? וואס איז אויב ס'איז געווען פונקטליך א שתות? so איינער האט געוויזן פאר א צווייטן א בית כור עפר און ס'איז געווען ס'האט געפעלט א שתות. so again, אויב ס'פעלט ווייניגער ווי א שתות איז too bad, קענסט גארנישט טון וועגן דעם, דאס האסטו accepted. אויב ס'פעלט מער ווי א שתות דארפסטו, דעמאלטס גייט עס reflect ן אין די amount פון געלט וואס דו גייסט צאלן, גייסטו אראפרעכענען, again, איינמאל מ'רעכנט אראפ רעכנט מען אראפ ביז א בית כור. יעצט, די שאלה איז, וואס אויב ס'איז פונקטליך א שתות? זאגט די גמרא אזוי, איתמר רב הונא אמר שתות כפחות משתות, רב יהודה אמר שתות כיותר משתות. זייער simple. מחלוקת רב הונא רב יהודה. רב הונא זאגט שתות כפחות משתות, דאס מיינט אז אויב ס'פעלט פונקטליך א זעקסטל פון די פעלד, איז דעמאלטס איז מען מוחל כפחות משתות, און דאס איז included אין די מקח און דאס איז דו קענסט נישט complain ען. רב יהודה זאגט שתות כיותר משתות אז א שתות accept מען נישט, ביז א שתות accept מען, מער פון א שתות accept מען נישט, meaning א שתות און מער accept מען נישט. יעצט. וואס? פארוואס וואס? פארוואס ווייניגער וואס? פארוואס ווייניגער ווי א שתות accepted א מענטש? פארוואס accept א מענטש? ווייל איך האב געוויזן, סאיז אזוי, אונז האבן מיר פריער געזען אז ס'דא צוויי וועגן פון טון ביזנעס, ס'איז עכט דא בעצם א דריטע וועג, איין וועג איז פונקטליך, ממש פונקטליך פונקטליך פונקטליך, דארט accept קיינער גארנישט, די אנדערע וועג איז בערך, בערך accept מען א 24 סטל, נאכדעם איז דא ווען איך ווייז דיך די פראדוקט און דו accept סט די פראדוקט, איז בעצם דו האסט accepted די פראדוקט, איך האב דיך געוויזן, דו האסט געזען מיט דיינע אויגן ווי גרויס ס'איז, פון די ברוינע gate ביז די רויטע gate, פון די גרינע gate ביז די ווייסע gate, דו האסט עס געזען, האסט עס accepted, האסט עס געוואלט, האסט מסכים געווען, און אין דיינע אויגן האט עס אויסגעזען ווי א בית כור, right? so האסט עס בעצם accepted. נאר היות איך האב געזאגט די ווערטער בית כור עפר אני מוכר לך, איז וואס דו האסט, איז די הסכם וואס איז דא געווען איז, אז מען גייט קויפן א area וואס איז אין די range פון א בית כור, וואס איז די area, און צו דעם האבן ביידע מסכים. so דאס איז אסאך מער ווי א פיר און צוואנציגסטל, יעצט אויב ס'איז מער פון א זעקסטל, איז דעמאלטס חזל שאצן אז א מענטש איז נישט מסכים עס צו accept ן, אבער אויב ס'איז ווייניגער פון א זעקסטל איז איז א מענטש accepted, יעצט וואס איז מיט א זעקסטל אליין, איז א שאלה צו ס'גייט ארויף אדער אראפ, דאס איז די שאלה, דאס איז א מחלוקת. יעצט די גמרא גייט אונז זאגן וויאזוי מ'לערנט די משנה, ווייל ס'איז א שווערע משנה, זאגט די גמרא אזוי, הכי קאמר, פחות משתות, רב הונא אמר, שתות כפחות משתות, רב הונא זאגט אז א שתות accept מען יא און ס'איז האט א דין ווי ווייניגער שתות הכי קאמר, ער זאגט אז און מ'דארף אזוי לערנען די משנה, פחות משתות ושתות בכלל, הגיעו, אויב ס'איז ווייניגער ווי א שתות, יא, פחות משתות ושתות בכלל. בעצם לויט רב הונא קען מען לערנען אין די משנה אזוי, פחות שתות, אויב ס'פעלט א שתות, הגיעו. דאס נישט, דו קענסט ארויסנעמען די מ'. פחות שתות, אויב ס'פעלט א שתות, קל וחומר ווייניגער ווי א שתות, איז דעמאלטס הגיעו. וואס איז אויב יותר משתות, איז עד שתות ינקה. לויט רב הונא איז beautiful, right? וואס ער גייט זאגן איז אזוי, פחות שתות, ס'פעלט א שתות און קל וחומר ווייניגער, הגיעו. יעצט אויב ס'פעלט מער, וויפיל מער? עד שתות פון אויבן אראפ, עד שתות איז דעמאלטס ינקה. ניין. ניין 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 ניין, לויט ביידע שיטות איינמאל מ'געט צוריק געט מען צוריק. זיכער, איינמאל מ'געט צוריק געט מען אלעס צוריק. וואס? ניין. איין מינוט. איין מינוט. לאמיר זאגן אז מ'רעדט דא אז דער פעלד איז געווען קלענער. אז דער פעלד איז געווען קלענער. ניין, נאכאמאל, פארוואס זאגסטו די משנה וואלט געווען אנדערש ווי די פריערדיגע משנה? די פריערדיגע משנה האבן מיר געזען. איך בין נישט זיכער. איין רגע, לאמיר טראכטן. רשבם זאגט נישט. רשבם. זאגט נישט, איין מינוט. די משנה, די משנה זאגט עס, די משנה זאגט אז מען געבט עס צוריק אינגאנצן. אבער פארוואס נישט אבער? פארוואס זאל נישט זיין די זעלבע זאך? וואס זאגסטו? נו? נו? הא? איין מינוט. איין מינוט, so לאמיר זאגן, לאמיר זאגן דא איז אנגעקומען ווייניגער ווי א בית כור. Okay? איז די שאלה איז, ניין, ניין, ביסט גערעכט, ביסט גערעכט, ביסט גערעכט, נישטא קיין שום, ניין, ביסט גערעכט, ביסט אין די, ס'איז פשוט אז ביסט גערעכט. כ'וועל דיר זאגן פארוואס. ווייל, ווייל ווען איך זאג בסימניו ובמצריו, איז דאס וויל איך קויפן, די פעלד וואס איז אינצווישן די area. יעצט אויב די פעלד וואס איך האב געזען און איך האב מסכים געווען האב איך געקויפט, און דאס איז איז דאס א שתות האב איך עס accepted. יעצט אויב ס'פעלט מער פון א שתות איז דעמאלטס. ניין דעמאלטס איך בין נישט איך בין נישט זיכער. ניין ס'קען יא זיין אז ס'וועט זיין די זעלבע ווי פריער. Okay לאמיר גיין. איין מינוט, לאמיר זעהן. איין מינוט, so לאמיר לאמיר דא לאמיר דא זעהן וואס די וואס די מחלוקת דא איז. מחלוקת איז אזוי, לויט רב הונא, רב הונא האט לערנען די משנה אזוי, עד שתות פחות שתות אדער פחות משתות, עד שתות הגיעו, נישט עד שתות. פארוואס? יא. יא. ניין דאס איז נישט קיין ראיה, דאס מיינט אז אויב ס'איז אויב ס'איז א פערטל, ס'איז א פיפטל, ביז א זעקסטל איז ינקה, איינמאל ס'איז ינקה קענסטו זאגן אלעס, דאס איך האב נישט פון דארט האסטו א ראיה. איך דארף טראכטן וועגן דעם, איך האב נישט געטראכט דערפון. איין מינוט לאמיר זען, לאמיר ערשט זען וויאזוי מען לערנט די משנה. רב הונא אמר שתות כפחות משתות הכי קאמר, פחות משתות ושתות בכלל הגיעו. יותר משתות ינקה. ווי אזוי שטייט יותר משתות? ניין, קענסט שטיין שתות ינקה. לויט רב הונא. איז regardless. Okay. אפשר. Okay. Fine. יעצט לאמיר זען וואס דא גייט פאר. איז לויט רב הונא איז דאס פשט אין די משנה. שתות איז accepted, מער פון א שתות, עד שתות ינקה. עד שתות ולא עד בכלל. רבי יהודה אמר, שתות כיותר משתות הכי קאמר, פחות משתות הגיעו. יעצט עד שתות ושתות בכלל ינקה. יא. Fine. איין מינוט, גיב מיך א second. בסימנו מצורע פחות משתות. די אמת איז ניין. Cancel וואס איך האב יעצט געזאגט. פשוט איז די זעלבע דאס, נאר לערנען אביסל געשמאקער. לויט רב הונא, עד שתות מיינט נישט פון אויבן אראפ, ס'מיינט פון אונטן ארויף. ביידע מיינען פון אונטן ארויף. לאמיר גיין נאכאמאל. לויט רב הונא גיי איך לערנען אזוי. פחות משתות ועד שתות. לויט רב הונא לערן איך אזוי, לאמיר זען די גמרא אינעווייניג, הכי קאמר. פחות משתות ושתות בכלל הגיעו. יותר משתות ינקה. איין מינוט. אה, so איך דארף יא זאגן זיי געפינען. איין מינוט. רבי יהודה אמר, שתות כיותר משתות הכי קאמר, פחות משתות הגיעו עד שתות ושתות בכלל ינקה. פארקערט, לויט רבי יהודה קען מען זאגן אז מען גייט פון אונטן ארויף. יא, פארקערט. לויט רבי יהודה גייט מען פון אונטן, גייט מען ביי ביידע פון אונטן ארויף. לויט רב יהודה וועסטו זאגן אזוי, אז אז פחות משתית הגיעו, עד שתית, okay, דעמאלטס ינקה. יא? ווען לויט רב הונא, לויט די ערשטע שיטה, איז איז די איז די ערשטע חלק פון די משנה געגאנגען פון אונטן ארויף, און די צווייטע הלכה אין די משנה איז געגאנגען פון אויבן אראפ. Right? Meaning אזוי, אונז האבן געזאגט פחות משתית, פחות משתית, meaning אויב ס'איז ווייניגער פון א שתית איז הגיעו, יעצט אויב ס'פעלט מער פון א שתית ביז א שתית, יעצט ולא עד בכלל ביז א שתית, איז ינקה. רב יהודה זאגט ניין, פחות משתית, פחות משתית, הגיעו. עד שתית, פון אונטן, עד שתית, אויב ס'קומט אן ביז א שתית, לויט רב יהודה וואס האלט אז פחות אז שתית איז כיותר משתית, איז דעמאלטס עד שתית איז דעמאלטס ינקה. אזוי קענסטו לערנען פשוט, איך מיין ס'איז בכלל פשוט. ווער דער רשב"ם? איך פארשטיי נישט וואס, מ'קען לערנען אזוי ווי איך האב יעצט געלערנט, וואס איז נישט גוט? איין מינוט, זאגט די גמרא, Right. Okay. מיתיבי, בסימניו ובמיצריו. פחות שתית. יא, ווי האלטן אונז? מיתיבי, בסימניו ובמיצריו פחות שתית, או הוסיף שתית, הרי הוא כשום הדיינים הגיעו. So איז דא א ברייתא וואס זאגט די זעלבע הלכה ווי אונזער משנה, און די ברייתא זאגט אזוי, אז בסימניו ובמיצריו איז אונזער משנה, פחות שתית או הוסיף שתית, הרי הוא כשום הדיינים הגיעו, בעצם ער לייגט נישט צו קיין שום הלכה צו אונזער משנה, ער שטעלט נאר צו שום הדיינים, שום הדיינים איז ווען בית דין שאצט אפ א קרקע פון יתומים און בית דין דאגה'ט עס צו פארקויפן, so בית דין שאצט עס אפ, יעצט בית דין איז responsible פארן אוועקשטעלן די פרייז פון די קרקע, נאכדעם דארף מען עס פארקויפן, מען דארף טון מיט דעם וואס מען דארף טון מיט דעם. יעצט, וואס איז ווען בית דין messed up? ווען בית דין האט געשאצט אבער זיי האבן נישט גוט געשאצט, איז אזוי, די הלכה איז אז אויב האבן אויב איז פחות שתית, אדער ווי אויב ס'איז פחות שתית איז ושתית בכלל איז דעמאלטס, ניין sorry, אויב ס'איז פחות שתית, right, אויב ס'איז פחות שתית איז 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 עס איז קיים, יותר משתית איז בטל און שתית איז כיותר משתית. So, לכאורה די ברייתא האט צוגעשטעלט שום הדיינים, איז אפילו די ברייתא נישט דא קיין שום אנדערע הלכה וואס שטייט אין אונזער משנה, meaning די ברייתא רעדט אויך נאר פון פחות שתית אדער הוסיף שתית, ער רעדט נישט פון שתית עצמו, אבער היות ער האט צוגעשטעלט שום הדיינים איז beautiful, האבן אונז יעצט די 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 פארמיולע, און די צושטעל שום הדיינים איז געוואלדיג, די צושטעל שום הדיינים זאגט דאך אז שתית איז כיותר משתית איז א ראיה צו רבי יהודה קעגן רב הונא. זאגט די גמרא, וואס שום הדיינים דשתית כיותר משתית היא, געוואלדיג. אמר לך רב הונא, ולטעמיך הגיעו קתני. רב הונא זאגט אז סוף כל סוף ס'איז דא א פראבלעם, ווייל ווייל שום הדיינים וואלט נישט געדארפט שטיין הגיעו, ס'דארף שטיין לא הגיעו, וואס זאגט ער? מיתיבי, בסימניו ובמיצריו פחות שתית או הוסיף שתית, הרי הוא כשום הדיינים הגיעו. יעצט אויב די הלכה וואס שום הדיינים קומט דיך דא אויסלערנען איז, נאכאמאל, שום הדיינים זאגט דיך גארנישט, ווייל שום הדיינים איז דאך די זעלבע ווי אין אונזער משנה, נישטא קיין שום נפקא מינה. די איינציגסטע הלכה וואס שום הדיינים קומט דיך דא אויסלערנען איז די הלכה פון שתית. אבער למעשה ביי שום הדיינים די הלכה פון שתית איז אז לא הגיעו. איז פארוואס שטייט הרי כשום הדיינים הגיעו? So דארף שטיין הרי כשום הדיינים ולא הגיעו. יא? איז דאס איז אביסל יא. אלא כשום הדיינים ולא כשום הדיינים, על כרחך מוזטו מודה זיין אז אויב ס'קומט דיך דא ממש אויסלערנען, די ברייתא קומט דיך דא apply ען די דין פון שום הדיינים דיך אויסצולערנען עפעס וועגן א שתית, עס קען נישט זיין ממש אינגאנצן דאס איז כשום הדיינים ולא כשום הדיינים, כשום הדיינים דשתית, ולא כשום הדיינים דהתם ביטול מקח הלכה קתני, meaning ס'איז אזוי ווי שום הדיינים, יא please, ס'איז אזוי ווי שום הדיינים אז ס'איז, איין מינוט, ס'איז בראד? בענצי'ס נייע מאשין? און פון ווי האסטו דאס? פון די נעכטניגע garbage? אה, פרישע garbage. אה, זייער גוט. קען נישט האבן איבערנעכטיגע זאכן. יא. ניין וועגן ש, איך האב געמיינט אז געברענגט א נייע מאשין. די manual מאשין איז גוט פאר שבת, נישט גוט פאר מיטוואך. אונז זעמיר done מיט די manual זאכן. ווי האלט מען דא? I'm sorry זעמער פארלוירן געווארן דא, פשוט בענצי האט נישט געטון זיין דזשאב, און יא. ווי האלט מען עס דא? Okay, אונז זעמיר געווארן פארלוירן דא מיט אונזער אשכול. Okay, לאמיר מאכן א סיכום איך בין אביסל צומישט. ס'דא צוויי וועגן צו טון ביזנעס, פונקטליכע וועג צו טון ביזנעס און א בערך'דיגע וועג צו טון ביזנעס. די משנה האט introduced א דריטע וועג צו טון ביזנעס און דאס איז ווען איך ברענג אראפ די מענטש צו די property און איך ווייז אים און איך זאג אים בסימניו ובמיצריו. יעצט ווען איך ווייז א מענטש בסימניו ובמיצריו accept איז ווען איך זאג בערך accept מען איינס און 24, ווען איך זאג סימניו ובמיצריו accept מען ביז א שתות. meaning, פחות משתות איז included, ביז א זעקסטל, ס'איז פיר מאל אזויפיל. ווי די רשב"ם זאגט כפל כפליים, ס'איז פיר מאל אזויפיל, four times six איז 24. יעצט, so ווען איך accept דא א זעקסטל, איז איז פיר מאל מער א discrepancy ווען איך ווען איך זאג בסימניו ובמיצריו. יעצט, איז אזוי, דאס איז פשוט ווייניגער ווי א שתות included אין די מקח, מער פון א שתות איז נישט included אין די מקח ינקה, וואס איז מיט א שתות? א מחלוקת רב הונא רב יהודה, רב הונא זאגט א שתות איז כפחות משתות מען accept עס יא, רב יהודה זאגט א שתות איז מער ווי א שתות מען accept עס נישט. So far so good. יעצט, רב יהודה האט געברענגט א ראיה פון שום הדיינים. אז שום אז די ברייתא זאגט, די ברייתא ברענגט די זעלבע הלכה פון אונזער משנה, און די ברייתא זאגט אז שום הדיינים אז ס'איז אזוי ווי שום הדיינים, אונז ווייסן מיר די הלכה ביי שום הדיינים איז אז שום הדיינים איז שתות כיותר משתות, איז דאך א ראיה ווי די קעגן רב הונא, זאגט רב הונא ס'העלפט דיך נישט, ווייל די ווען די ברייתא זאגט שום הדיינים זאגט די ברייתא שום הדיינים הגיעו, איז אויב דו ווילסט ברענגען שום הדיינים דיך זאגן אז שתות לא הגיעו, וואלט געדארפט זיין שום הדיינים לא הגיעו. אלא כשום הדיינים לא כשום הדיינים, כשום הדיינים לשתות לא כשום הדיינים, התם בטל מקח ואלא הכא הגיעו. רב פפא איז זבין ארעא מההוא גברא. רב פפא קויפט א קרקע פון ההוא גברא. אמר ליה הוה עשרין גריעי משכיה ולא הוה אלא חמיסרא. So איז אזוי, רב הונא איז געווען ביי די פעלד, רב הונא האט עס געזען, און נישט רב הונא, רב פפא, און יענער זאגט אים אז ס'איז 20. יעצט רב פפא האט געזען ס'איז נישט 20, עס איז מער פון א שתות, און רב פפא האט עס געזען און געקענט די קרקע, און עס איז געווען 15, 15 גריעה. איז אתא לקמיה דאביי, אמר ליה, זאגט אים אביי, הער מיך אויס, ביסט דארט געווען סברות וקיבלות. פרעגט אים רב פפא, והא תנן פחות משתות הגיעו, עד שתות ינקה. די פעלד פון 15 צו 20 איז מער פון א שתות, ס'איז א פערטל, איז דאס איז אסאך מער פון א שתות, איז אויב אזוי איז meaning ס'איז אדער א פערטל אדער א פיפטל, ס'ווענדט זיך וויאזוי דו ווילסט רעכענען, אבער על כל פנים ס'איז זיכער מער פון א שתות, איז אויב אזוי פרעגט רב פפא פאר אביי'נען, ס'איז נישטא אזא זאך, מער פון א שתות איז, זאגט אים הער מיך אויס, הני מילי היכא דלא קימלא בגוה, היכא דקימלא בגוה סבר וקיבל, דו ביסט דארט ווען דו קענסט די קרקע, יעדער איינער ווייסט די, אונזער היימיש דאס איז די אנדער בלאק, דו קענסט די קרקע, דו ווייסט אז ס'איז נישט 20, וואס מאכסטו דיך משוגע? meaning די משנה רעדט נאר ווען דו ברענגסט א מענטש די ערשטע מאל צו א קרקע, זאגסטו מיר מיין צורה, ער קען נישט די קרקע, ווען ער ווייסט עפעס איז אכט acre, ער ווייסט פונקטליך צו ס'איז אכט צו ס'איז זיבן, ער ווייסט נישט, ממילא איז דא א געוויסע שיעור פון א שתות ביז און מער פון א שתות accept מען נישט, ווייל נישט יעדער מענטש קען רעכענען מיט זיינע אויגן, אבער דו קענסט די קרקע, ביסט דארט געווען, דו קענסט עס אויכעט, איז אויב אזוי, דו האסט עס accepted יהיה מה שיהיה. זאגט ער אים והא עשרין אמר לי, ער האט מיך געזאגט עשרים, איז איז רב פפא האט פארשטאנען ווען ער האט געזאגט עשרים, איז דייקא ווייל רב פפא קען די קרקע, און ער ווייסט, אונז ביידע ווייסן מיר ס'איז עשרים, איז וואס מאכסטו משוגע, שטעל דיר פאר דו ווייסט מיט די property און זאגסט מיר ס'איז זיבן acres, כ'מיין מאכסטו משוגע? נאך וואס, ווי גרויס איז דאס? א acre? כ'ווייס נישט, כ'בין נישט באקאנט, אבער לאמיר זאגן. דאס איז צוויי. זיבן איז עס נישט, right? וואס מאכן זיי משוגע? דו ווייסט מיר, זאגסט מיר זיבן. איז ווייל רב פפא האט פארשטאנען אז ער האט א אנדערע lot, און ער האט עס געמיינט, די די פינף גייט ער צוגעבן, דאס איז רב פפא'ס פארשטאנד. און נאכאמאל, דו ווייזט מיך 15, אבער דו זאגסט מיך 20 עפעס, אונז ביידע ווייסן אז עס איז 15, וואס מאכסטו משוגע? איז דאס וואס רב פפא האט געהאפט, אז סוף כל סוף ער גייט באקומען דא א אנדערע קרקע, איז אבער זאגט אים אביי, איז אמר לי, והא עשרים אמר לי, אמר ליה, ניין, דעדיפא כעשרים. אז ער געמיינט צו זאגן אז ס'איז אזוי גוט ווי 20. ס'איז נישט, ס'איז 15 וואס איז אזוי גוט ווי 20, אבער ס'מיינט נישט וועגן דעם גייסטו קענען באקומען, ביסט אזוי unhappy. משה חיים מאכט funny face לעצטע פינף מינוט, מאכט זיך משוגע. וואס איז, וואס באדערט דיך? וועמענס זייט אין די תורה נעמסטו? ר' פפא? ר' פפא דער לוקח. ר' פפא געקויפט א קרקע. איך האב דיך אראפגעברענגט א property. לאמיר זאגן איך וויל דיך פארקויפן די property. חזקי זאגט ס'איז צוויי acres. So ברענג דיך אראפ צו דער property און איך זאג דיך קוק א שיינע property 4 acres. און דו accept סט עס. דו האסט געמיינט, וועמענס זייט נעמסטו דא? דו ביסט דער דיין, וועמענס זייט נעמסטו דא? וואס איז ניין? וואס האסטו אויפגעגעבן אזוי שנעל? יעצט ביסטו דיין, האסט מורא, דארפסט מאכן decision. זעסט דאס אבער מענטשן האבן ליב צו קריטיקירן אבער ביז מען ביז מען מאכט די decisions אליין, מאכט decisions אליין איז. איין מינוט, לאמיר דא צוגיין אזוי. איינער האט דיך פארקויפט א קרקע און ס'איז, ער האט דיך געזאגט ס'איז א פערטל גרעסער ווי ס'איז actually, ווי ס'איז actually, אבער דו קענסט די קרקע און דו האסט עס געזען. זאגט די דיין, that's it, דו באקומסט, דו קענסט נישט complain ען. זאגט ער, ער האט מיך געזאגט ס'איז גרעסער. זאגט ער, ער האט דיך געזאגט, דו האסט געזען, דו קענסט די קרקע. זאגט ער, ניין איך האב געמיינט ווייל ער האט א א pool house, א property לעבן דעם, ער גייט עס צוגעבן רבי שייע בר' משה. איז זאגט די דיין, האסט געמיינט, איז איך וועל דיך געבן, פשט אזוי, פארוואס האסטו געהאט א רעכט דאס צו מיינען? דו האסט געהאט א רעכט דאס צו מיינען ווייל אונז ביידע ווייסן מיר אז ס'איז נישט 20, וואס זאגסטו מיך ס'איז 20? זאגט דיך די דיין צוריק אז ניין, ווען ער זאגט 20 איז ער מיינט צו זאגן אז דאס איז א' א', דא אין די סוגיא דא א' א' א', דאס איז דאס איז אזוי גוט די 15 אז ס'איז אזוי גוט ווי 20, דאס האט ער געמיינט צו זאגן. פיין. אייזיק וועמענס זייט נעמסטו? ער נישט ביידע, ניין די אנדערע נישט קיין crook, די אנדערע איז א victim. נישטא קיין paperwork. ס'איז א קנין סודר, נישטא קיין paperwork. וואס? פארוואס דא די צוויי ליגן? איז דא א victim? ער זאגט איך געב דיך 20, דאס איז נישט 20. האסט געמיינט? איין מינוט, so לאמיר גיין נאך איין קליינע גמרא וואס האט נישט קיין שום שייכות מיט די היינטיגע דף. וואס? ניין אבער לאמיר זאגן ס'איז געווען דא א קנין, ס'איז געווען, לאמיר זאגן ס'איז געווען א שטר, ניין ס'קען זיין ס'איז יא געווען א שטר. פארוואס? לאמיר זאגן נאכאמאל ס'שטייט אין די צעטל exactly וואס אונז האבן געשמועסט, שדה שהראיתי לך בסימניו ובמצריו עשרים גריעה, ס'שטייט 20 אין די שטר, ס'שטייט 20 אין lot 204 וואס איז 20 whatever. נאכמאל, שטייט lot 204 וואס איז 20. וואס? כ'האב געשריבן. איין מינוט, אבער איך האב דאך געזאגט ווי גרויס ס'איז. איז איך קען דיך פארקויפן לאקשן, so אויב איך פארקויף דיך א הויז, און איך האב יא געמאכט א survey. יא. נאר רב פפא זאגט, איך האב געהאלטן ווען איינער זאגט אזא מאדנע זאך, אוודאי ער האט א neighboring קרקע. פיין, איז בעצם דאס זאגט טאקע אביי, אביי זאגט אז די, בעצם דאס זאגט אביי. טא, לאמיר זען נאך איין הלכה וואס האט מיט דעם מארגנדיגע דף, אזוי האט מען אנגעהויבן די, וואס מען דארף דאך לערנען אביסל מער, כאטש א בלאט א עמוד א האלב. תניא רבי יוסי אומר אחין שחלקו כיון שעלה גורל לאחד מהם קנה כולם. ס'דא ברידערס וואס צעטיילן זיך די ירושה. so דער טאטע האט איבערגעלאזט א פעלד מיט א הויז. so דער פעלד און א הויז, ס'דא צוויי זין, איינער גייט באקומען די פעלד, איינער גייט באקומען די הויז, זענען ביידע ווערט די זעלבע amount, ווער זאל באקומען וואס? מיר מאכן א גורל. יעצט די הלכה איז אז די רגע די גורל קומט ארויס אז איך האב באקומען די פעלד, האסטו קונה געווען די הויז. that's it. ס'האט זיך צעטיילט צו א קנין צו אלעס. די שאלה איז קיינער נישט געמאכט קיין physical קנין און גארנישט, נישט קיין קנין, כסף שטר חזקה איז גארנישט געווען, איז מיט וואס איז דאס געווארן מיינס? קא משמע לן ס'דא א נייע קנין אין הלכות חלוקת ירושה, וואס דאס איז נישט חזקה, ס'איז נישט קיין שום קנין בגופו של קרקע, נישט קיין קנין ס'איז גארנישט. ס'איז א קנין וואס הייסט קנין גורל. לאמיר זאגן אפילו דריי ברידערס. so עס איז דא זיבן ברידערס. עס איז דא זיבן ברידערס. לאמיר זאגן עס איז דא זיבן ברידערס, און די רגע וואס די גורל האט געזאגט אז די הויז איז מיינס, איז די הויז געווארן מיינס, און ענק זעקס האבן אלע קונה געווען אלעס וואס איז נישט די הויז. יעצט ענק קענען עס צעטיילן ווי ענק ווילן. ענק ווילן קענען מאכן נאך א גורל אויף די pool און אויף די dates, און whatever, מ'קען זיך ווייטער צעטיילן. אבער whatever עס איז, ביי נאמבער צוויי איז פשוט זייער simple. איז לאמיר זען. תניא רבי יוסי אומר אחין שחלקו כיון שעלה גורל לאחד מהם קנה כולם, מאי טעמא אמר רבי אלעזר כתחילת הארץ, אזוי ווי ירושת הארץ, וואס דארט האט מען זיך איינגעטיילט מיט א גורל, מיט אלעזר, מיט די גאנצע מצב, און מען האט זיך איינגעטיילט מיט א גורל, מה תחילה בגורל אף כאן בגורל, זאג מיר איך פארשטיי נישט, אי מה להלן בקלפי ואורים ותומים, דארט איז געווען א גרויסע box, מיט א גרויסע קלפי, מיט א גרויסע אורים ותומים, מיט אלעזר הכהן גדול וואס איז געשטאנען דארט, נו, אויב אזוי דא אויכעט, איז אף כאן בקלפי אורים ותומים, אמר רב אשי ניין, באי אנא דקא ציית להדדי גמרי מקני ליה להדדי. די גמרא פארשטייט אז דארט איז געווען אורים ותומים, דארט איז געווען א אנדערע זאך וואס האט עס געגעבן א תוקף, אבער דא איז דאך נישט קיין אורים ותומים, איז אויב דו גייסט ארויסלערנען פון ירושה איז דאס א אורים ותומים אויך, זאגט די גמרא ניין, דא סוף כל סוף איז דא א געוויסע קנין, וואס איז דער קנין? אז היות אונז ביידע קומען באשטיין זיך צו צוטיילן, און אונז ביידע האבן הנאה אז מען צוטיילט זיך, און אונז ביידע trust מיר די process, איז אויב אזוי, מיט די הנאה וואס אונז trust מיר איינער דעם צווייטן, און מיט די הנאה וואס אונז האבן אלע פון די חלוקת הירושה, זעמיר אונז מסכים צו trade ן דורך די גורל, און דאס גיבט עס די תוקף פון א קנין, און וועגן דעם האט עס א, געשי please לעש אויס, און וועגן דעם האט עס א תוקף. שכוח, שכוח.